Abantu bose bakaba baraye batangajwe n'ibintu bibaye ku muhari M23, aho uwo muhari hakubitwa Kagame hakababara umuhari M23. Mbe wamenya gute? Vyagenze gute? Vyatewe n'iki kugira ngo hashigwe ibihano ku Rwanda, hama ivyo bihano bishiriweho bikababaza umuhari M23, bigatuma mbere urekura n'umuji wa Uvira wari warafashe biyoroheye gose, mu gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitangaje ku mugaragaro ko zigomba gukorana na leta ya Congo hamwe na leta y'u Burundi mu gukubita zitababarira umuhari M23, bitumye Kagame Paul ahakwa kwisoba no mw'ipantaro, maze bituma ategeka abakuru b'uwo muhari gusubira inyuma kugira yerekane yuko ariko aragerageza basi kumvira ivyo bihugu. Vyagenze gute? Mbe umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye batazira Neva, vyagenze gute kugira ngo yumvishe ibihugu by'ibihangange kumushigikira mu rugamba rwo gukubita batababarira umuhari M23 hamwe na Paul Kagame nyene kushinga? Ugerageje kureba neza, sabo gusa baguye mu gahundwe, kuko hariho n'ibishegu vya Kagame canke ibishegu vyo muhari M23 navyo nyene vyatangaye, harimo nk'icitwa Pacifique Nininahazwe hamwe n'icitwa Chimamanda, aho bobo barara barotera ikibi Uburundi, bakumva Uburundi harakwiye kubamwo iseseka ry'amaraso, abantu bakicana, ibintu bigakomera, maze bagatangaza bagaserebura kugira baronke udufaranga duke tw'intica ntikiza baronka kuri monétisation y'ama réseaux sociaux, aho birirwa baririmba bongera baririmba ngo ico kigabo cabo Paul Kagame ngo kirakomeye, ngo ni ikintu gikomeye cane, kandi mubona nta n'imyaka ingahe gasigaje kugira ngo gahenuke. Uwo muhari M23 ubu nta kindi mu kanwa kawo utakamba urira usaba, kubera ko urafise ubwoba cane bw'ingabo z'u Burundi. Barabonye ahantu hose bagiye bahurira ko bagiye bakubitwa, kiretse gusa aho Abarundi babigira ico bita retrait volontaire. Ubu rero no muhari M23 ukaba uriko urarira utakamba cane, usaba amakungu ati: "Yemwe mudufashe mucunge leta y'u Burundi ntisubire kuzana ingabo zabo." Amajambo menshi cane. Abantu rero bagatangazwa bati: "Mbe kubera iki bino bishegu vya Kagame canke bino bishegu vya M23 nk'ibi mubona ndiko ndabereka vyababajwe n'iki, bimaze gukubitwa inyundo ikomeye mu mutwe no kumva ko M23 igiye kuva muri Uvira?" Ubu ivyo bitwaza vyose hasigaye kuvuga ati: "Turavuyemo ti canke twemeye gupfa", kuko Amerika yahagurutse, ihagurukanye n'igisirikare c'u Burundi kidafyina, maze babashwanyagure mu kanya nk'isase. Nuko mubandanye kudukurikirana kugira ngo tuze turabaha amakuru yizewe yo ku mwanya ku mwanya, muhanahane n'iki kiganiro kigere kure.